Asik. Digas lagi. Jika dilihat dan pandang-pandang aja sama akin rancak juo sasalan denai dalam bedakan Allah bajadi aja jurang sasalan denai dalam bedakan Allah bajadi aja jurang. Nan karimbo mainan indah babal yang lain tinggallah denai bahati ibo maratoi untuang si badan diri tinggallah denai bahati ibo maratoi untuang si badan diri. Nan menanti dagang kapulang tak seso adia yonan menanti denai mana bui janji kini nyodena yonan menyasar kehilangan adia den cinta yang urang hati ko sabab mato balinan malie adia disunti yang urang. Erik Estrada kita gas lagi sayang bersama Cigaro. Mr. Cutai digoyang unik, goyang ya. Mbak ada lawan nak. Jika dilihat dan pandang-pandang aja sama rancak juo
Iya, satu B datang. Erik Estrada.